127 years ago, Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Tierra de amores, del heroísmo cuna, los invasores no te huirán jamás. En tu azul cielo, en tus auras, en tus montes y en tu mar, esplende y late el poema de tu amada libertad. Tu rebelión que en las fines la victoria iluminó, no verán nunca apagados sus estrellas ni su sol. Tierra de dichas, de sol y amor.